Tonggeret, atau dalam bahasa Inggris disebut cicada, adalah serangga yang dikenal karena suaranya yang sangat nyaring. Faktanya, suara tonggeret jantan bisa mencapai 120 desibel, setara dengan suara konser musik atau mesin pemotong rumput. Yang menarik, tonggeret mengeluarkan suara bukan dengan mulut, melainkan lewat organ khusus di perut yang disebut timbal. Suara ini digunakan untuk menarik perhatian tonggeret betina. Siklus hidup tonggeret juga sangat unik. Beberapa spesies hidup di bawah tanah selama 13 hingga 17 tahun sebelum akhirnya muncul ke permukaan hanya untuk kawin, bertelur, lalu mati dalam beberapa minggu saja. Tonggeret adalah contoh menarik bagaimana alam menciptakan mekanisme bertahan hidup yang luar biasa, bahkan pada serangga kecil seperti ini.